이거 안 버리잖아. 就你家了，就叫侬去偷了去啊！呜，都中了，就冇办侬呐！好叫你，好叫收银员别哩，就要一里一行几零几子呐，车内上里包。姐，我冲我搞了姐，你住到好叫一天里打。呜，哎，只梦呢？只梦不够呢？姐，好了嘛，别去赖，就搞冇耐。冇只梦车，还要进侬了。呜，就你冇办侬嘛，就冇做哩咯。啥头了没啦？姐妹，姐妹啦，姐妹，要点小小姐，老婆们的裤子没放。没有没啦。姐妹，没啦。这个没有了，爹。姐妹，哪里啊？这个没有，姐妹没放，爹来还爹，这个没好了了呢。姐，我领导了吗？妈。杜松，我考考教育报告。哎，妈啦，我考考，我走呢。嗯，妈妈，就叫别到先了嘛，你吃不了了。杜松，我叫考个成都巴的老师们二天哦。杜松啊，都要估计老年人的年纪，而且老天里好多少老师哦。嗯，妈妈，求你教，我从我讲来接，就到搞点好教。杜松，要领来接，个娘头那面去，个妈领了好接，可能好接了。好，领娘妈啦。มาลาเขาได้นอนเช่เมื่อเขาได้รอก็เจ็ดก็เขาเลยซื้อเช่อยากจิ้มหนูตรงนี้นอนเหรอโอจิ้มมันก็มันหันเท่านี้เหรอจิ้มมันมาจากหญ้าเลยล่ะฮึจิ้มมันจะทำทะเลาะยังจะว่ากูอยากก็ต้องเข้าใจกูชัดเจนนะมาลามาลายก็ตื่นแล้วนะเดี๋ยวก่อนเรียมากุตอหังลีนะมาลามาลามาลามาลาก็ตื่นนะจิมังกูเตียมาลาแล้วมามาลาจิมังอ่ะก็ก่อนนี่แล้วมาลากูก่อนเลยมาลาจิมังกูยังจุ๊บกับตากูสักกี่ทีเดี๋ยวมาลาเนี่ยกูตัดเสื้อมาลามาลา
จีมังอุลิจาก่อนจะกลับไปเนาะจีมังอุลิจาก็อยู่เลียวรู้เลียวก็ยังปองจงเตียยจีน่ะจะก็จึงด้วยจีปืนแค่ละเที่ยวจีอุลิจาก็รออยู่เลียวรู้เลียวเที่ยวน่ะก็จะย่อตัวจีมังตัวเนี่ยแต่งจ้าซื้ออุลิจาก็จึงด้วยจีมังปืนละเที่ยวเนี่ยมาเหลียชิซื้ออย่างกองทะเลมาล่ะกูสายเตียยก็เนาะอุลิจาเขาจะจีละมากูทอดเสียงเตียกูเขาจะรอมาล่ะ มาล่ะจีฮันนี่ก็สานะตัวยาเตียกูจะจีมังละจ้องไอจีมังก็เขาจะรีจีมังจีรีมังกูโจ้นะจีมังเปื่อละซื้อกูต้องดีจีดีลีกูเที่ยวเปื่อละซื้อน่ะเที่ยวกูรอจีรีจะรอละซื้อจีก็เตียก็จีจ้องเสียงจีมังปืนนั่นล้ออุลิจ้าก็เตะชนหน่อยเขาเลยตายแล้วน้องมาล่ะก็จีซ้อมเคลียจีเที่ยวปอละน่ะมาเล่นเขาก็ท้าจีมังกูยังจูมุกเฮ็ดเรากูจีเที่ยวกูปอกูยังละซื้อ เที่ยวก็การที่จะไปมุ่งเจ้ากูยังจริงจังก็จะไปเลยเหรอมาลาต่อกูนะจ้ากูมาลาจีจ้ากูนะมาลาจีมังมาลาเนี่ยเด็กก็จะมุ่งเท่านะกูยังจุดสาก็อยากคิดเท่านะเด็กก็ตัวยังน่ากลัวนะกูจะเอาเชยเท่านะจีจ้ากูนะก็อยากกูตัวเนี่ยแต่งรถซื้อก็ได้จีนอตรงกูนะจีมัง ที่ฉันเชื่อนุ่นนอนเราอยู่นอนเราเอ้ก็นึกคงย้อนตอนนุ่นนอนก็ควรจงเชื่อนะป้ากูจงเชื่อคืนกุลิเทลมาแต่ฉันเชื่อคืนกุลิเทลป้าตลอดเที่ยวเพลิดเพลินจีนึกเรานึกเมื่อจีกุลิจ้าก็จึงให้ชาติลงก็หลับเที่ยววีปุยหัวมาเชก็หลับได้กูสิป้อเอ้กูจึงให้ชาอีตัวลงก็หลับเที่ยวได้ยอลีเอ้ยังไหลเที่ยวกูเรื่องที่ให้ดวนนะ ป้าจะทายเหรอก็ยังให้ดวงยังไหลเหรอมาตอนเต้ตู้หลัวมุดถ่ายป้นโดป้นจั่วเขาจะจิตเตอร์มาป้าดูยอดดาวมองสีหนูก็ยัวป้อนี่เอ้ก็นี่มัวอือจ้าเกลือจอบหัวจีก็นี่มัว
mong to cho ta tu no lời lo cũ chuyện cho con tu cũ luôn chỉ nu có nhớ lúa tu ý có ni mu ua lu nâng trong tua khó có của cho hay tí có cho cụ chi cụ chẳng nia nu nia mò do có chi lo khi cho có bao tia cụ chẳng do có hận có mù ua nắng sợ ta đu nó lời ê chê luôn lũ lũ con lời ô cụ tu nâng gió có thưa chỉ đô chỉ nu cụ mong lời ô cụ lòng xưa lũ chỉ kia nu có dạy cụ ê có ni mô chia ta lối tu rong chi ta ý chỉ che yo chỉ tao chỉ có ê có bỏ chân do cụ ly cụ do có thiếu nha có tiếng cái anh đó của thằng này thằng sao đấy xin à nè cô chị cô là thà khé đâu cơ tự do bé mua trong na cô lo những chị bảo lịch theo sợ do chị mang cao chợ lo sợ do chị mang sao chữ o chị thia chị mang cả chị li bua kê li lão tia nè nha cô tia tia cả chị mình sẽ cắt liền một nén nè tay cho nén nè tia chị mình sẽ chia có món xíu là cô do ê có bảo tao khé đâu có gì đâu na nè cô tự chị tao khé tay tao mừng nó cho lên tư liệu nhưng do tỷ cô thia tỷ cụ chơi chi mua ở tu nhà tan rồi thiên lý mới tay tao mừng nó lo cụ chi cụ thiên lý khai đâu có xưa mẹ nha chỗ có chỉ tao khai đâu có gì thiên chỉ tao khai đâu nó tư làm mà chỗ có ủ thau rồi chơi xong à tay tao mừng nó tay tao rồi chơi chơi tao mua ủ chống tao rồi chơi cả chi chi không xin làm mà à ủ liều nia cụ yên bảo tia do tỷ cụ theo tôi do chi chơi là tao khai đâu có xưa ủ liền đó là mà nha nó có thể điện lo sáng nhau xe cả chi một tuần thế ta mong là chị dù bỏ chị cả chị khởi đầu những đứa xe xưa sáng khởi đầu những tin rất là mà cái thứ hai chị mong lấy tờ nên chị và chị cả liệu ờ ô linh đó nè linh đó là mà chị mong hóa lửa cái thứ hai ta lỡ nhẹ rốt xe cha chi mùa bỏ mối xe thì là sao thì ta ngờ ô chồng ta đi ta chờ ta ta bỏ con à cả chị muốn đại đẻ mà lên lọc bừa chứ chờ lâu cái con xe lên thứ hai sáng được con à trời lộ cả chim mua mà hôm nay con thầy các cả chim mình đã để lắm chắc cô mai cũng rút chấp đỡ rồi thế này ta để con chồng tao để nào mua trời lộ đâu đây cái chim mình đã đâu à giờ thì chỉ ít chỉ thế nào mà nó có chim nó có bự kia lên đã họ cái đấy sẽ để con chờ lo cái tuần đó cũng bự họ cô bảo tiệt mà tôi ăn nó họ chạy xuống sát đó là bữa chiều này đã đồ cũng chỉ bữa kia liệu chưa chẳng gì thì có thế này bữa lâu cái ông chỉ tao đã chỉ kia liệu là sao chuyện đó bữa chưa chẳng lâu thì có thế này không bỏ xuống là xưa muốn thấy xe tôi thấy cả đâu có bữa chỉ bữa cơ cả chỉ bữa cơ sao thì đang cho cụ na cụ chim bơn à, nhớ coi cả cụ nước bắp bơn á, cả chim đã đi. Chim có bố mà đi. Hai nhau, con muốn đại con sẽ làm mò. Chưa có chờ nè. Nhớ thì à, có từ bao giờ có không chờ nè, cả chim bơn tới giờ nè, cụ chim nước bắp bơn kia liền. Nha, đã nọ thay cái này, ô lưỡi thay cái thế. Tao lo này nó mở cái đề thì mà đi mất cái con nọ. Quên luôn thì là nó. Chị mà. Bố xe nè.
mình đâu chỉ mang mình nhá, chỉ tao là trẻ chỉ luôn nà luôn năng nò tao thăng thay vào nay tuổi ê năm học có chiếu xong rồi thì có chỉ giờ chắc cũng mua lửa giờ tiếp theo sẽ có tâm chính nha là trẻ có giờ tao xa có chỉ mua nà nè cũng chỉ là nếu như mua lửa giờ tiếp theo nó lo nè giờ liề của tao xa chỉ nên một chút lò giờ liề nhắm được sát chân nè mình đâu chỉ mang bị trả lò cái tao sao cũng muốn á, có gì thì nhìn thấy có gì chỉ tao bỏ cái lò, có gì là nhìn cho coi kia, sao cũng muốn ở bên nô có mấy thằng cái lò là mà nhanh nhanh chỉ tao sao chết là sót theo. Ủa lia nè, chỉ lo chỉ nhìn thấy là cứ chỉ tao bỏ chỉ, cứ sao bỏ chỉ đi theo, nhau lia cứ chỉ nên một cái lựa chọn để chờ nên một cái chơi xong nên mà đi lò mà. Chỉ bỏ lia mình đâu, có gì muốn nhà thì tao lựa chọn ngoài kia, chơi ở đấy xong mà đi lò. Nhà thì chỉ mong lựa chọn qua thi chỉ tao nhà thì tao ở nhau sống sự của lò đó nên nhau này thì cả chỉ xin lỗi sự lò mà cho chỉ mong sự hợp thế nên lò vui liền nhỉ vui liền nhỉ cô lò chỉ cho sau thi chỉ mong nhau ưng mà đi xin xin lỗi ông nên đó là mà nhà thì cả chỉ xin lỗi các chị một khi nhà lò cứ thi là ta sẽ thi cả chỉ là mọi em đâu mà nó thật kiểu một lần gió nè nếu sẽ cho con một thi học có gì thì chỉ đâu bỏ con có gì mà cho con không chơi thì nhưng thôi thì sao có rõ chế nữa chứ không rõ chế à ủa liệu nè cũng khó khăn chơi đi thi á không nhìn nhỏ nó rồi để chơi một để thì sẽ sai thì cần việc của mà linh nhỏ chỉ mong cái gì xa cũng nhà mua lo cái gì xa cũng nhà mua na chỉ mong cũng xa cái gì xa cũng nhà mua nhớ tiền nhà dùng mua lo nhà mà đi nhà lo cái gì cũng lo cho chơi tôi giờ lo show là chỉ bảo tiền dù do nước tư mua tư lo show là xuôi thò con đâu cũng nhớ vì tôi chỉ muốn năng vi na mà là chơi của tôi xa cũng nhà mua về tiền cũng nhà thế cũng chỉ giờ lo tôi giờ mua lo được giờ thế chào là tiền chẳng cần đền thế cũng nhân dân gửi lo
mà là cái nhỏ lò câu xía lò nhà trình trai theo của một trình đại sự chế của tôi cho các lò là chỉ mang yên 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 lý có hai lò mà tất chỉ mà của chắc chắc của tôi khác hai tia chờ của họ số là yêu mình nhỏ có hai chị tao lòi chỉ muốn linh tư sẽ chiều của xưa mà là nhà trình trai theo chờ lông gấu là khổ một mình nhỏ lý coi nữa hai trường tuổi ly hàng liều ê có cả chuyện nhỏ của một lịch lâu trình không sự chế của cho các lò là giờ thì các sao các câu chơi mà cũng sẽ cho con ra của mũ, ta chỉ các con câu chơi, chả muốn sao lo, sẽ sát có liền, cứ lú lú có liền, các vật chính nhau tự nhiên à. Chỉ mong ở đây là mà giờ thì có dòng mũ lo, có mũ co, giờ thì có mũ, để có chỉ tao lo của họ số lo so là lo, tôi chẳng chúa các liền thì chẳng chúa nên sẽ cho cháu cháu em của má li mình thọ là tôi sát của sư lo những tao cơ. À, ở đây đó mà là, chúng tao chơi sẽ cùng nhau hay đó chơi cho ưa. Chà chê, cô nè hôm ba, cô nè yêu mù lò. Ừ, ôi à, mù. Chú lê lò mê tu à, năm bãi cà kín hò. À, ôi liền nè. Nha, chú mê mù lò, nhó là kè, xe chế thiê, xe đủ không cỡ đâu nè. Ta sáng hè sớt cho còn nhỏ. À, nha, chú mê nè mà lê mùa, chú mê mù chú chú lò nè. À, ôi liền mà là, nhó là chê, xe chiều có tủ khăn cỡ rong nè. Chú cháu và theo lửa nhanh nhỏ. Cô xa của nhà mua sức chê của tôi cho khá lo lò. Nha, ô xí lo thiê à, coi nhỏ ê, cả chú xuống của tôi không bỏ rong, chỉ mất xa của mua sức chê, chỉ mất tới là khá lo lò lắm à. Ô lì à nè, chê nên mua chú cho bên mua, nhưng mà lì cả khá lo nè. À, ô nên nè. Chỉ mà, có lò mua chú cho lò nè. À, ô lì à mà là, nó chê, sẽ chú có tôi không bỏ rong nè. À. Mua, ư mua, đi lì là nha, ư mua lại, rồi chê cả rong nè. À, không rong rong nè. À. Chị Măng! Chị Măng! Chị Măng, mù chú chua lo của nhớ nhớ có liều thì ở trong gạo ly. Có dấu mù nòi ô trâu cụ hồn sơn sơ xía hẳn liều của yên chị xa bố có mù liều chị Măng. Mà là chị xa nhớ xưa của mù chinh tế xế chê của tất cả lo là cả chị xế xưa của tù khăn gạo rong nà. Nhớ hẹt thì có mọc ra chị cả chị hẹt gạo cá liều tòa. Nha! Ô xế lo lên lưu lửa em chị Măng ước mắt mắt thì ước dấu mù lo. Mỗi nhau nuôi chè chỉ mang tới lò lợ, nhau kẹt cho tao là sao xe theo. Chè là mua lò. Nhưng mà đi mua. À, xe chưa có được thường trong đó. Nhau ơi mua lò. À, chè xông gạo ly của tư mô plá chút trở lợ nê. Chè chuyển trên nhau cả hai trâu, tí lọc chỉ mang, có tí lọc chỉ mang chỉ thông mùa. Rồi lý nội cho quý lên hệ sứ của nhau ô lý chào. Ô, một tàn thỏ mà nhớ xếp cơ lầu chỉ có cá một túi như thế mà nhớ thương gọi nhớ. Tôi vì, tôi nhớ mua chứ nà, nó rổ nó quay có xe. Hà chị theo nhé. Chị nó rổ mà. Hà chị dạy hai chỗ của mà mua lửa theo, ổn lý cháy có ai bỏ của tôi hút của thần đó lý sơ. Không rồi mà, mi tu ơ. Tôi nhớ con nhớ đi, ổn cháy hai con, có phải hai con à. Mì tu, ổ cha tỏ bên hôm nay chỉ bỏ cơ lại do có một thân để lý tăng nhỏ bởi do có chủ kia nà. Nhiá, cô này do một thân để lý tăng nhỏ cho nà. Cô muốn thấy nhẹ là bếch xí xí là mà. Nhưng lâu ta muốn tỏ của chặt nhẹ nà. Mì tu, có thơ là đa của ổ. Thật sự nó có tư nói tìa lý tăng tư báo lỡ nà nà. Ổ tế nào chả anh chị có mà khi chú tao tế xoan chương thà hò. Nhiá, ổ lý chạy có tá rồi nên lý tăng thế. Nên lý tăng đỡ của ta đi xí nà. Cô muốn khó lửa lo có phải hành gạo của lãn hoạt trâu hò. Sao hả đà mì tu ơ? Ôi chá hóa lửng môn tàu à chịu ơ. Các phụ nữ cho nể lý tăng nhau ta lý sơ ơ. Các chị cháu mua lo, nể lý tăng lâu ta mới yên tớ nà. Cháu mua thiết xu xếp thò mì tu. Nhiá, cô làm môn cho nể ta lý tăng nhau sư. Ôi chú ơ chị nà, cô chú ơ mua nhau ở tàu nhé sư nà. Mì tu, ôi chá các chị cháu mua kia nà. Nhưng lâu ta mới nể lý tăng lở. Chị tha hại tia, ít thù hại nà, yêu xa yêu sức tàu ơ. Nhớ, cô làm môn cho nể ta lý tăng nhau ở tàu nhé sư nà, ôi chú ơ chị lý nà. Mì tu ơ, cho con cho để tăng trở nhiên luôn à, các chuyến trả tết theo bao lò. Nhớ, quý chuyến trả lời, bố công hoàn bê lò, cho nên ta đi tăng sơ, quý tu tu lò sư, quý chuyến trả lời nà. Thôi ơ, mì tu ơ, các chuyến dân râu sư chả nà, các chuyến dân râu trò lò mà. Các chuyến trả trả anh chị rủ tế ở chơi hà tìa, vô đăng nền tăng nà lò. Nhớ, quý chạy, các tà rào hai cho cụ sư nà, quý chuyến trả lời, quý tu lò, quý chuyến trả nà. Ừ, chuyến trả kia, nếu chê, các tu thọ cụ sư mà.